Nidang na gam ahi. O tuni ka lhum jou poi leiset a hin. O iti lunghel na gam ka dalha. O deite toh nom ta in ka leng den. Ka ngah lel gol deite mel mu ka. Ei nem jing e kimu to ding lui gal a. Van khopi tolai ka gal dot le. La tha ngai le pa sa khumpi a tong e. O tuni ka lhum jou poi leiset a hin. O iti lunghel na gam ka dalha. O deite toh nom ta in ka leng den. Ngai chim pong kate van la tha ngai. A choi nau la ngai in ka lung a leng. Leiset a genthei a ngah na bei. O iti lunghel lungdon bul ka dou den. O tuni ka lhum jou poi leiset a hin. O iti lunghel na gam ka dalha. O deite toh nom ta in ka leng den. Ka lel tai Pakai sin genthei na. O nei lhamon in na gam dam o ngai chu. Leiset kum lhun ding ka ngah lel e. Kum lhun a Pakai Christa lim khom ding chu. O tuni ka lhum jou poi leiset a hin. O iti lunghel na gam ka dalha. O deite toh nom ta in ka leng den. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. sa jong leng, lili pa a mol bang in a mol e, a mol e. Kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che dan bol, che dan bol. Van gam nom a chun kikhenna um lou, chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna um lou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jong leng, lili pa a mol bang in a mol e, a mol e. Kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che tan bol, che tan bol. Van gam nom a chun kikhenna um lou, chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Final a kon ho tulai tau hi. Hung kichai chai le. Thamuna hi, alung an ko loi teu le. Kila ko teu. Teng chule. Rep te ho hi. Oi, thim pena, overrun ko teu hi. Ambulance ko sa pen ding. Ambulance ko hal thei lou ding. Gari ho jouse, ngailutna nei tah kalsong ho jouse. Tachu, Matejang khopi chu hi. Matejang khopi, Danbol a chu, Matejang khopi chu hi. Ker ho ta, media ho. Sky na nei in. Angel Peter na hi in. National Block ten a full coverage ei bolpi diu hin. Chule ker ho ta ho jouse chunga kipa thu sang kai ni phong ni. Viva bang in ka leng. Pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pahhoi gam ngai ka kile ta. Khobun a leng leng gol kim in, lunghel lungdon jong hi bang tan tem. Ahipoi gol kim in lunghel abang chom poi, ka bang chom poi. O ka gam ngai chu pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pahhoi gam ngai ka kile ta. Heng thu che u te lunghel jong, Chungpa then malsom in damsel chan, lhagao khomun a chung ei jong i ga len diu, lei dalhau hitin. O ka gam ngai chu pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pahhoi gam ngai ka kile ta. Lunghel in lhang tin ka gal don le, lum mei a kai in lungdon na gam ahin. O tuni ka lhum jou poi leiset ahin. O iti lunghel na gam ka dalha, gol deite toh nomtah in ka leng den. Ka ngah lel gol deite mel mu ka, ei nem jing e kimu to ding lui gal a. Van khopi tolai ka gal dot le, la tha ngei le pa sa khung pi a thong e. O tuni ka lhum jou poi leiset ahin. O iti lunghel na gam ka dalha, gol deite toh nomtah in ka leng den. Ngai chim pong kate van la ta ngai. A choi nau la ngai in. ka lung a leng e. Leiset a genthei a ngahna bei. O iti lunghel lungdon kul ka dou dem. O tuni ka lhum jou poi leiset a hin. O iti lunghel a gam ka dalha. O leite toh nom ta in ka leng dem. Tiang chule ambulance station a nama jui ding, hiche tiang chule mipi ho, ambulance nunga iche diu chu koimacha kikhel chu umlou a, kilou behseh lou a, iche diu ahin, kikhel thang le umlou a, line khat a iche diu in mipi hon hesah uvin, gari nei ho jouse lungset tah in, ambulance masanga lhai ko teitei louvin, cameraman tilou, cameraman ho tilou, ambulance masanga lhai lou ding, Thangting Block KKL hon eipui lhung diu ahin, amaho sese chu, Thangting Block ho sese chu gari khat a lhai uvin tin, hiche nunga chu ambulance thum hi kiteng ding, hiche tiang chule mipi ho ilhai bep diu ahi. Ading ho sese chu ithei le hung dot uvin lang phat chomcha khat iman diu ahi. Ahile namna che uva, Pathen in geldoh uvin lang, chulai mun a kona ilhun na diu mun, damsel a, boina umlou hel a lhun theina diuvin, Pathen henga keiman taona hin nei nge, tao ute. Pakai, tunin nachate ho, kathi niu kaman niu hijongle, in luma kivui thei dingin kaum nalai uvin. Hiche na dinga, bol dinga lom jouse hospital a kachai dung uva jong, hiche lai KKL muna kona, Matijang mun kajot uva, phan mun ho, nathu le nala dungjuiya leigu chu leigu a kile kit dinga kin ho kachai kah seuvin, lamkah tuikah a ichanoh phat thei u le boina thei a kona neichom khan uva, kalhun na diu mun hi phatecha lhung thei ding le, kakin kadong ho kabol uva, kakin kadong uva jong hi, thilse thil phalou lam hilouvin, Pakai Pathen nangma geldonna le kingailutna, kin le gona pandoh thei dingin, hiche lai muna kona kakipatdoh kon uvin ka program ho jouse, nakona hin lhandoh in eihuhhingpu Jesu Christa mina, nahenga katao u ahi. Amen. Chungtu nisa hen lang, chungthum guchin jongle, thilum kamang thei poi. Chungleng va bang cha a, leng thei, leng keima. Golden bulna, Nagaland gamjon, Jessami ron, hin jui jui leng. Hung hung jou nang katin, nachenna gam lungtup hoinu. Tuni kalhung jou poi, jam kho kavah jou poi, nei hung lhemu golden. Nang ngainan gen leng thei, sim u leng bang kama. Mitmu pha lou golden bulna, Semiron hin jui jui leng, hung hung jou nang ka tem, ka chenna gam nang toh pai lou. Ni ijat in tam hen, gol le pai tam jong le, muna ka nei thei poi. Nangma na um lou le, ngengsi a khong khong e. Mitmu phah lou goldei bolna, Nagaland gam jon, Semiron hin jui jui leng, hung hung jou nang ka tem, ka chenna gam nang toh pai lou. Ni ijat in tam hen, gol le pai tam jong le, muna ka nei thei poi. Nangma na um lou le, ngengsi a khong khong e. Mitmu phah lou goldei bolna, Nagaland gam jon, Semiron hin jui jui leng, hung hung jou nang ka tem, ka chenna gam nang toh pai lou. Tuni ka lhung jou poi, jan kho ka vah jou poi, nei hung lhemu goldei. Nang ngaina gen leng thei, sim u leng bang ka ma. Mitmu phah lou goldei bolna, Nagaland gam jon, Semiron hin jui jui leng, hung hung jou nang ka tem, ka chenna gam nang toh pai lou. gam mun to phai lo. Tuni ka lhung jou poi, jan kho ka vah jou poi, nei hung le mu dol de. Nang ngai nang gen leng thei, sim u leng bang ka ma. Nagaland gam jon, Jessami lo, hin jui jui leng. Hung hung jou na, ka pem, na chen na gam, lung to phai lo. Ni ijat in tam hen, gol le pai tam jong le, muna ka nei thei poi. Nangma na um lou le, ngengsi a khun khun e. Nagaland gam jon, Jessami lo, hin jui jui leng. Hung hung jou na, ka pem, na chen na gam, lung to phai lo. Ni ijat in tam hen, gol le pai tam jong le, muna ka nei thei poi. Nangma na um lou le, ngengsi a khun khun e. Nagaland gam jon, Jessami lo, hin jui jui leng. Hung hung jou na, ka pem, na chen na gam. Hiche abul hi, KKL in, in mun chan, ahung lhun theina dinga hi, ka pu nau, pan kahin lah nau, phat chaina khat kanei nom uvin. Hiche toh chungkhat na chu, kaja nau le, kangailut nau vetsahna in, KKL in, tompon khuna hin nei uving kati uvin. KKL in tompon khuna kanei chai teng ule, Thangting Block Chief Association in jong tompon khuna hin nei intin, hiche phat kachei chei ule, keiho phat chaina hin tin, khosung vaibol ho in aphat uva hin kilah pai ding tante. I phat te ho jouseu Pathen henga lhandohna ihin neipi ding uvin, KBC Head Deacon Pu Puiamphu phat kahin pe tan e. Taona hun mang kati u tavinge. Pakai, kasopiteu mi thum aphat cheh tahsan a mu lim nau. Hiche vuilemna kin gon program te ho boina khel lampia na lungset na lhalim noiya phat pha damna toh neipe uva, tu phat tuni den tah hi a program a kalut thei tah jeh uvin kakipah uvin, nakoma kipa thu seina min theng kathangvah uvin ahi. Pa Pathen, hiche kin gon chomcha sunga kakimatchahna diuva kisuhsip sema na lhagao kaihoina noiya kapan uva kachai theina diuvin nangin phat homtu ding conductor hin tengle thusei ding, houlimna nei ding ho jouse ahin, tengle akimangcha mipi ho jouse kahiuvin, nangin neimangcha uvin lang, neikithopi uvin lang. Ahi dehset in tunia kin thempu a eipanpi dingu Pastor Ngamboi, KBC Pastor Gambi 24, ama tah Pakai na lhagaovin thumin lang, namin loupina dinga kin ho apatna achai tokah a nangin dinpi a, tengle hiche program na lungsetna lhalim noiya phat bula neilutsah uva neidinsah u toh kilhonna kitup tah kachai tokah uva nangin ka program hi neimatchahpi uva phatthei neibohpi diuva napanpina kabonchauva thakhel a eihuhhingpau nachapa Jesu mina nakoma kahung tau ahi. Amen. Kipa umin, Pu Jampu Head Deacon a konin tuni nikho iphat te ho jouse lhandohna ahin neina toh kilhonin phat abanin ahin cheu te. I program u ini phondoh sa ma bang uvin, tuin phat abana hin mang dingin Khutul Haosapu Pu Thangpao phat kahin pe e. Amasapen in, athite ho ana thi ta chang leu, adam lai cheng, adehsetna insung mite ho dam le bit keiya, ijite ho, inaote ho, ichate ho vuiliam thei dinga phat pha le phat hoi pe pau, Pau Pathen loupina ipe masapen uvin ahi. Chule, tuni nikhoa ana molliamsa aum talou, Pa Thangboi hin, aum talou, Gigin le Gogo hi honin, amaho ngailutna le khotona le gelkhohna jal a hung kalsong jouse, Thengkhothang pupa hina jal le Matiang Haosapu hina jal in hung kalsong jouse kajana salam kahin peuvin ahi. Chule, tuni nikhoa insunga mitsin khojin lungdon hesoh natohna chung uva hin, na inkote, a inkote ho jouse chunga lunghempina kahin phongin, jani khat vinin jong kana che in, monga ingailutnau, khotonau vetsahna dingin, mona neilou, khohephalou, avah lele, nu phalhing jaona in, pon lhap khat chacha hijongle tin kana khu tan, chutoh kilhonin, tuni nikhoa hiche laiya a inneipa hi kakhomi jong ahin, apupa jong kahin, ama toh kakimatna pupa hi vanga chu gamla tahtah pupa jong umin, naichacha pupa jong umin, ahe jong um hitiuvin, ahelou lai jong um hitiuvin, hin seichen diu tadi le, tuni nikhoa idalha pau aum talou Pu Thengkhothang le aloi teni ti ding ham, achapang teni ti ding ham, ho jouse hin abonchakeiya hepu itiu hijeh chun, apupa hinauvin kahoulim nom in. Chulai, Pu Themkhothang hi, anu, apenna nu ngei ngei hi, hiche lai Matijang khotol haosapu, khotol ana satpa, Pu Lamkhothang chanu lah a atahpen ahin. Kani Hatkholing ahin, kani Hatkholing hi kagangso thong toh ana kichengin. Achate naote ho program a chun ana musoh kei diu kagingcha tai, in shortcut jing in katin. Phat hi akino jeh in. Hiche ho lah a chu achate lah a, hiche khat ahi jeh a chu, tuni nikho hi, kei hi ahile, kani Hatkholing noiya chatpa, pasal lah a atahpen, Pu Hemlun chapa, Thangkhopao kahin. Agu achang cheh ding kitipa chu kei kahe tipa hi kaseidoh nom in. Hiche jeh a chun, Israel a um kapa hin, apinu hin, athu ajah in ahile, apuna in, akhoto in, hinlah ilo theilou ahi jeh chun, sakeng khai ding akihi jeh in, tuni nikhon jong, acha khat, anou khat kahin choi in, hiche chu insung mi bepa, bebulpa koma kana pedoh tan, chule kaseibe nom chu, kanu le kapa in ajah jah in, Thupao, na upa, kosa nana bol teitei ding ahi, ti hi ivailhahna ahi jeh chun, tuni nikho hung kalsong jouse, nu le pa te ho, abe lui te ho hin, atu lui te ho hin, api le pu lui te ho hin, aji ni le thum nei hen, agol le apai ho jouse hin, jing ni nikho le keima apupa hina a, kanu le kapa thahatna jal le thusahna dungjuiya jing nikho le kosa kabol ding ahi ti hi kaseidoh nom in, ahung kalsong jouse avela, invitation pelou hela, hiche lai stage hi manga hi kahung taona le kahin hetsah nau ahi tipa hi kaseidoh nom in ahi. Chule, neocha khat hin hap be tari leng, hichan chu hijongle phajah ding ahitai. Hin hap be tari leng, Pu Themkhothang hi gam le nam ngailu, khosung vengsung, insung ngailu ahi tipa hi kin sei hijongleng nahesoh kei diu kamun, a insah dan, a ingon dan ho hi nahesoh kei diu kamun. Chua chun, tuni nikho a, jani nikho a, khatvei ni nikho a, hitobanga vangsetna toh hi, nampi a dinga vangse hive kati joi. Kei jong kavangse nai, a insung mite jong avangse nai. Inampiu hi, ichan geiya nem la diam ti hi kamitmu hin. Ajeh chu, tuchung naicha khat, amasanga chesa ho jong seida tange. May nei toh igal u, May tarik 3, 2023 nikho a pat na hi kichol lou hela, Deputy C-in-C khat in gal chol lamkai a pang jing kiti khat ahi. Hichea chu agam le nam ngailutna chu kicheh tah in ihetsoh kei diu kagingchai. Hilai lang ahuhdoh meimei hipon, Lamka tol jong ahuhdoh tha ahi tia hi isan theilou uva le, ingailut theilou diu, igel them theilou diu ahi ti kaphongdoh nom. Chule, hiche katupa Themkhothang hi alung alen in thusei, sappao hihen lang, kolpao hihen lang, Lamka tol sunga pao jouse khu ahet lou khat chacha umlou ahi chu. Hiche jeh chun, mihem hon jong angailu thei e ti hi kamun ahile, katupa chunga kakipah in, angailu ho chunga jong kipa thu kahin phong kit in tin. Hinla, isopi ho mama in hitobanga tha dinga lom ahitai ti agel uva, ahin tha jing u hi ken jong sei ding kahepon, be ding kahe chom poi. Katupa hin organization KNA, katupa hina chu nathao jong hipon tin, KNA hina jal a nathao lou jong hi maithei, ama hina nathao jong hi maithei intin. Ama hin a organization in alungtup, achepi, Kukiland gamtum muna ding, separate administration muna ding, tia alungche pau hi, achepi pau hi, ideilou u jong ana um kha hintin, athat ho koma kaseidoh, kavailhah nom chu, apupa hina jal a kavailhah nom chu. Nanghon jong, tup le nadoi nanei diu ahin. Natup le nadoi u lolhinna in, katupa ahin, aloi teni hin, achapang teni hin, nu Phalhing ahin, amaho jal hin, nalungtup u lolhing teitei hen ti chu, kaphattheibohna ahi ti kaseidoh nom jo in, hiche nikho hin, gal lai a chun hin le sei tari le. Gal lai a chun, posa chena pa, Beni, hiche lai mun a hi, Matiang ground a hi, training ana kibol hi. Ama hi instructor la ana pang ahi, Beni. Hiche jeh chun, ama hung thi nin jong, kaga che lhon in ama ana masa tan, anunga kei kache. Hiti chun, posa ding thu ahin sei in. Pau, min, i khosung uva jong, training chu jat ihung bolpi uva, posa na ben, sa free ga ne te, ati. Mi hoitah a ahin tilkhou a ahin sei chu. Ngilna ti bei hel ahi chu. Kei jong chu chelou theilou in ka um e. Hinla, vangset ti ding ham, vangphat ti ding ham, ka transformer lou hung se jeh chun, transformer la sen, transformer la ken ka boipi lou le, koi na boipi ding ham, tia ka sei. Hi tho chu na ati nei le. I dalha ta. Ani jao hin lang, kei jong hi ka mo, amona la jao la hi kilou. Kei jong chu athi ding sa. Ei koi u, ei lai tan lou diu ham ti jong hi question ka bol nom. Hiche jeh chun, tua pat in nam lamkai ho, nam kongtol kahi e ti jouse. Koi tabang amo ahile, apin poi. Abolkhel pa joh chu punishment piu hitiuvin. Tuni nikho a katupa jong hi, mi mo hile pinpoint bol a, selection bol a, bol mo ham, pi dinga, tu teni dang teni jong hi, nalai tan jing u ham, ti. Chuti chun, katao khel ahi jong le kahepon, organization chepi dan hi jong le kahepon, kei vang chu katao nom ahi, ti hin kaseidoh nom in. Chutoh kilhon in, Thengutthang hi nilhah khat katou khompi. Katou lhon in ahile, ken kasei chu khatvei Friday lai ahin ahung kap uvin, ken kasei chu, Thang, kiveng deuh in, ati. Bolkhel kinei lou chu ipi kakivenpi dam. Hijongle min target nabol thei le min naginmo hi chu la. Eh, ginmo ding koima umpoi, ati. Chuchun, tun, UK ni a sin si he ati. Kei in koi hi jong kahepon. Pu Thangbang he ati. Mang ati, phone abol in. Akihoupin. Ginmo na nei ham? Ipi, lungnopmo na nei kha uvam ti hi. Akiphone lhon in. Loudspeaker in alhai. Akoma tou kahi. Ahile, akhat pa in, ipi dinga he pu, kei in nachunga kalungdam mo ding ham? Nang hichan a nakithopi a, hiche che, khache che nipi a, organization hindoh nang, nang jal ahi me. Ken nang chunga siki lungnopmo na kanei poi, ati. Chea chun, yo, kahaosapu toh kihou in. Kei toh kihousah kit nalai. Kakihou kit lhon ahi chu. Kakihou kit lhon ahi le. Haosapu nahet nam u, ati. Kahet lou chu la, mu chu kamu kha mai thei. Hinla, koi pen chun ti kahepon, khatvei, hung in lang kimuto tahtah hen ti chu kakihou lhon. Hiti chu kakihou uvin ahile. Kei jong lungthim sia lei chu. Achunga hin, mona nei ding, koiman target nei ponte. Athilbol jouse adih nai. Tuchan gei hin, kaven ahile, adih mona behseh kamu pon, chule, tulai a, WhatsApp a, hung kithethang, thil cha cha ho khu, ipi ham, accuse abolna ho vang khu. Tahsan thei behseh hilou, mipi, milham in, ini mo tahsan uva le. Tupa hi, amo ding, a-i ding hitan tin. Hinla, Pathen aumin, Pathen athutan ding aumin, Pathen in hesoh kei nante ti chu, Pathen khut a kangap lha hin tin, seikhel, seival um a le kingaithem hitiuvin, khosunga, vengsunga, hitabanga ihung kikhop khom jiuvin, avel avel in kakipana thu kahin seiyin, kalhinlel nau touna ding, dinna ding kasuhlhing jou lou ho hi kagel in ahile, kakiphalam in, kagel khoh in, hijongle ibailo diu ham, iginchat sang le inei sanga, inga sanga thil ho hi hung chang hijeh in, vangphatna in kakilah jo in, kagel them jo in, nangho chunga, ading ho jouse chunga jong kakipah in, atou ho jouse chunga jong kakipah in, seikhel seival um a le kingaithem tau hite. Thuchang, abana jong ipi kasei be ding ham na, sei be ding kanei tapon, jing ni nikho le kipa kosana hung kalsong teuvin e ti chu kataona le kathumna hi pen e, kakipah e. Kipa umin, khotol haosapa kona houlimna ihin ngai tauvin, tuin iphat u abanin ana cheu hitiuvin. Phat abana hin kilah dingin, organize langa kona phat, condolence phat ahin man ding u ahin. Hiche condolence phat ahung kichai chai le speech phat hin man dingin, PRS Keno, aman phat ahin kilo peh dingin jong kahin phongdoh masa nahi. Tuin condolence phat organize langa konin phat ana pe taute. Nakola jat a jong deium lou tah, mina vet ding a jong vet ngam lou um tah. Tuni thilsoh hitobang vangsetna, hamsetna, hinkhoa ahilouleh khanga seimang mo ding thilsoh chungchang tuni nikhoa hung kalsong, ngailua hung kalsong sopi u le nao, adeh a katohkhompi KNO langa lamkai ho, chule organization dang dang a kon CSO lamkai ho, politician ho, haosa ho, khosung houbung lamkai ho, amasan nabonchauvin kajana le kangailutna salam kahin peuve. Tuni thilsoh hi ipi jeh a hitobang hung soh ham ti chu themkhat kahin sei ding ahin. Hiche masanga chun tunia aum talou Deputy C-in-C KNA Oipu Thangboi, Seigin Lance Corporal, chule Lengouhou Private. Amaho lah a hin Deputy C-in-C pa thu themkhat hin sei inge kating. Ama hi mipil ahin, ei Kuki-Zo chate lah dinga mi hetthei pen khat jong ahin. Nam ngailu, social la hinkho hin mang peh mi khat ahin. KNA a hung lutna hi 2002 hin, hiche masangin jong damna ana tong tan. KNA a hung lutna pat hin, hitichun kahung kiloikhom tou peh uvin, pilna tahtah ahin neijin, thilpha tamtah ahin boldoh in, organization a dinga jong khantouna le machalna tamtah ahin lhun in. Hitichun phat ahung che chen ahile, chomlam in sei jeng kating, gal ihin nei tauvin. Meitei gal ihin nei u chun, hiche lai in muna hi ama um hin, Amopohna chu ahile Sinai Camp CO ahi. Hijeh chun ama chulai a ana um jeh chun, thingnoi lamkai khat ahina toh kilhonin thal le him jong hitia chu ana kikoi a, hiva hi ana khosa ahi. Boina ahung soh ni date 3, 4, 5 chikal a chu atamjo hi, Meitei te hi asang asom a hung kitol uva mun tin hi ana um u ahin, chua chun ama in, Janglenphai ham, Zalenphai ham, noiya khu, chule chulai, hiche lai area hi ama in automatic thal themkhat ana kikoi a kona chu ana ven ahi. Hichea kon chun chilhang hi ahung bin in, ama jong chulai a pan ahin la in, namgal ahin douvin, hiti chun sun jan umlou, chol ti umlouva ama hin pan ana la ahi. Phat chomkhat jou chun keiho jong, meeting kahin neiyuvin, ama hi camp CO a konin kahin ladoh uvin, Deputy C-in-C promotion ana mun ahi. Hiche Deputy C-in-C promotion ana mu jou chomkhat chun, chulanga hin boina khat ahung um e ti thu chu ahung ging tan. Cabinet in emergency meeting ahin call uvin, chua chun kahung kihouvin ahile, Satkho thina chu ahung hitan, KNA te langa ngohna chu ahung um tan ahile. Hichun cabinet chengse chu kakihouvin, ama hi kakouvin. Hiche chun kana dohna uva chun, chua hi nanat nam nanat lou ham hoitah in sei ne, nanat na nahile, organization in pan kila ding, bolkhel chunga liuna panna hijongle mo kipo ding, CSO toh kithun tin pan kila ding ahi. Amavang kahipoi natia khonung le nahile, organization pan kila lou ding ahi, ti chu kadoh u ahi. Aman jong hiche thua hin natna kaneipoi, kathengsel e, tia van le lei min pana aman jong keiho masanga chu, athemna thu chu asei ahi. Hiche phat chun keihon jong ama hi hiche chunga hin atheng ngei tia chu KNA in press clarification kahin bol u ahi. Hiche press clarification kahin bol jou chun CSO langa Kuki Inpi, Churachandpur, ahilouleh koi, haosa upa ijat ham chun approach in bol kit uvin, ahinla kadinmun u chu kana seitheng tauvin ahi. Hiche bana chun thilsoh neo neo aum in seithei lou social media tamtah, gimnei tahtah in hung ging jongle, bul le bal neilou tobang, tobang chun thil hi ahung ging, ahung ging tou pen ahile. Khatvei hi keiho jong cabinet in kaseikhom kit uvin, hiche hi gal neite ihiuvin, SoO group hihen non SoO group hijongle, inam u kidou khom a hitia hi kipang khom ahin. Hichun hiche hi, mo koi thei hitapoi. Kiginmotona aum pa hi organization teni matter la ahipon. Hichun deputy pa kou tin ama toh seikhom ute ti chu ana hin. Hichun deputy pa chu kana kouvin, kana seikhom u le, aman jong phasah in, hiche thu hi sutheng ute. Ini ginmona jong amahon pom theilou, amahon i ginmona jong in kipom theilou ahin. Ati phat chun keiho lah a, cabinet lah a jong, ama toh kihepen ding ti chun security secretary pu hi kanganse uvin, ama in mo ahin pon, hiti chun phat sottah lutna hi UKNA te line ana lah ahin, ahung kijato uvin, hichea kihounauva chun UKNA lamkai pa chun, keini kakijato jing lhonin, imacha boina aumpoi. Ama jong nomtah in hinkho mang tahen. Imacha lungop kaina neihih beh hen, ti chu ahin sei phat chun, kanganse pu security secretary pu in keiho meeting a chun report apen, akhuti le hichan gei thil chu ahile, ahi chu kala chapang khat le ni kinah kibou neo neo a kona thil lentah hung soh thei, kingohna chom chom, kiginmona jat jat aum a, ikikah uva set ding ideilou jeh uva eihon jong pan ilah u ahin, khutia amahon hicheng gei a chu lungthim tah a sei uva ahile chun, apha ahi jenge, amaho lungthim u le eiho jong ilungthim u le ahi jenge katiu ahi. Chua chun keihon kana sei khat u chu ahile, keiho cabinet chengse toh, nangho lamkai hon, nangho nadeina mun khat seiuvin lang, chua chun hou jong kihou utin, kitahsan tona nei u hitin, nehkhom chahkhom jong bol u hite. Ahin non SoO group khat toh kihou khom ding chu, keiho SoO group ho dinga chu kaboinau tamtah um ding ahin, hijongle inam sung u boina lou ding le ikikah u setna lou ding chun, kaminset jongle minset tang keihon athu kilhep tauvinge, ti chan kei chu offer kana bol u ahin, ne ankong jong chu sem ding ti chu keihon kana gon u ahin, hinla chan geiya chu ankong sem angaipoi, hiche hi imacha ahipoi, boina aumpoi, keini kakijatoh jingin, atia hoitah a seipa chu, Deputy CNC pu jong chu kasei u le, ahinai, aman jong, keini jong kakijatoh jing lhonin, inform jin, hichun, aman jong, imacha lungkaina nei hih in, nomtah in kilhep tan, iti, atile, hia chu keihon lungnom tah kana um u ahi. Hiche phat chomcha khat jouva chu, tulha, lha masa ti tautin, date 22 ni chun, ama thakhel a numpa Benny chu Sinai Camp CO ni ahin, phat chomkhat jouvin ama kiladoh kit in, Late Khulun akikoi in, ama hi Churachandpur langa um ahi. Ama adam hih in, hospitalize ahin, date 22 ni chun ahinkho hung bei tan ahile, hiva chun ama chu thivuina kin a chun kaga cheuvin, keihon jong ipi jongle katohkhompiu lamkai khat in eidalhah nau chunga hin keiho organization kabol ngai u bang uva chu jingle kakusa diu ahi katiu le, chua Benny insung miho chun ipi asei uvem tile, keiho kathi ni uva pat a hi aboh a um kahiuvin, amaho Sabbath ahi jeh uva chu ni sagi jou le bou hiche program chu kimang thei ding ahi. Ni sagi sungse chu keiho chu aboh a um ding kahiuve. Hiche sunga chu sa jong kaneh lou diu, nga jong kaneh lou diu, imacha kabol thei lou diu, ati phat uva chu, akhuti le ta ni sagi kichai jou ajing ding tia chu date 30 June chu kati mo hi. Hiche nia chu ama jong hin an nehkhom jou teng le meeting nei ute tia hi keini kakihouto lhon ahin, program ding chu pung 2 a meeting, program kipan ding ahin. Pung 4 lang le chun, an neh jou le meeting kanei diu, lamkai chengse chun, tina ahi. Hiva chun, ama hi pung 1 makhai langin ahung kipatdoh in, hiche Mongjang sah a Singlun khu, in li a in nga khat cheng, chulai a khu program kanei jiu lai chu jot ahin, kei hin pung 1 makhai chan a, 1:39 PM a hi, in a kakipatdoh a kajot kit ahi. Kei Mongjang noi kaphah le, chapang hung lhai suh uvin, ka gari in kham uvin, sir, sahlang a boina me. Deputy CNC pa cheto hin, nang masang chan a chu, ama chu hile kilom e, ati phat u chun, kei jong chun, itobang thilsoh um ahi tadem, ti chun, kakinunghei in, keiho group ma chun, Mongjang sah a boina me lamkai ho, thu in khol vo katin, in kajon ahile, in kalhun le, loiton in kou pai tauvin katou khom u le, hiche deium lou tah, kilom lou tah, thilsoh a kona alim amel ho chu, WhatsApp a hung viral pan tan, hichun sei ding ima akinei tapon, hichun KKL ho, ahilouleh, inam sunga CSO, Kuki Inpi Churachandpur, tichun lamkai ho ka contact uvin, keiho, hitichun sei ding, bol ding, theilouva chu hinkho kaman jing u ahin, ajeh chu mihem hi Pathen in alim amel banga eisem u ahin, hitobang incident chu um ta jongle, firing na muna thil kibol dan khu, ambush a kikah ma khu, mi 14, mi thum langin, gari khat na mi thum sehseh tou chu, akah uva khu number one target na khu driver pa ahi. Driver pa chu go go ahi. Hia khu, ama khu, akhat lhuh lhuh uva khu, agari khu kinungtol a. Chua khu, ajel le vei a khu ti kap to uva khu, gari khu thipchan a. Hiche gari a kona chu response umlou phat a chu, ana ilut uva, point blank a ta khu, amaichang u kidoi a kikap ji. Hichun alim amel u jong vet thei um tapon, avet hah lheh jengin. Meitei gal inei uva pat a kitha kimat ibang ibol vang hin, kal a Meitei eltol khat le ni in bol jongle, adang in ti koi bol behseh pouvin, eihon jong ithangtom sum uvin, hoilai mun khat toh ana bol jongle, hitia melse a kibolna behseh umpon, mi min vetna dingin vet jong umpon, asopi unau, anu apa hon ipi gel ding ham, atohkhompi aloipa ipi gel ding ham, ti chu igel a chun athoh a lheh jeng ahi. Jongle, KNO KNA in kum 40 lhing ding hi, Kukite chamlhatna dinga, hitabang revolutionary movement hung kichepi hin, abul a pat a, inam sung uva, MLA henlang, ahiloule CSO lamkai ho henlang, haosa upa ho jongle, mipi toh kithoa, lungkhat tah a na hung kitong ahin, ahitin chamna akidei in, tun jong phulah ding ahiloule, amaho jal a, hitabang khatabang a panlah ding ti lunggel jong kinei pouvin, hichun chamna dei jing akiuvin, kalungtup u kamolso tah a kasei uva, thal kakoi lou diu ahin, mipi toh chekhom kahi jeh u chun, ipi jongle mipi thusei sei, mipin kabol jouseu, katoh jouseu, mipi toh kakijatoh jing uve, mipi toh kachekhom jing uve, ti jong chu tunin avel kaseidoh nom kit e. Hichun hah lheh jongle, tuni hin, Pu Thangboi chu atup mong mong u hita jongle, adeh a, inom tah kachapang u khohe palou, Seigin, Lance Corporal Seigin toh, Lengou ho, Private. Amani hi chapang pil tah ahi lhonin, Deputy Sinsi pan jong, sin thei tah anei lhon ahi. Amani hi apotna jouse akipui lhon ahi. Hichun, amani khophalou tenin hitabang gimbolna atoh hon pa hi, athah beh in pohnatna kaphongdoh nom kit in. Chule insung mi, anu apa te, asopi unau te hon jong, pona lheh jongleu hen, gam le nam a dinga kipedoh kahiu toh kilhon a chu, koi khut koi khut hijongle, thina toh kahi tauve ti chu, nute pate hon jong, kacha kanao hi, gam le nam ngailutna jal a ahinkho pedoh ahi tia, neilahpeh dingin jong, ka organization thakhel in kahung tao kit in ahi. Tuni nikhon, nam langa kana chepi jing bang chun thu le la, hitabang dinmun hoilou tengle, i custom um jongle, pute ho, phat ho hi, bol ding chu kilom kana sa pouvin, chulai jong chu pute hon, tunia aum talou ho langa pute ho henga jong na ngaithem diu, nahetthem diuvin kahung tao kit in ahi. Achaina dingin, tunia hung kalsong, hoi Pu Thangboi ahin, Lance Corporal Seigin ahin, chule Private Lengou ho. Amaho cheng ngailua hung kalsong, chule achol agim KKL, KSO ho, haosa upa ho, jouse inehkhom diuvin, Ankong organization in akisemin, hijeh chun ikingailut nau, ikikhohsah nau, amaho nangailut nau, nakhohsahna jal uvin, amaho mina, hiche Ankong hi um soh kei diuvin kahin temuvin, kamheilou a kile umlou diuvin jong kahung tao kit in ahi. Tuin achaina dingin, ipi jongle, amaho cheng kalhah nau hung hitan tin, ngailutna le jana tum pon kahin pe diu ahin, amasapen in Sinai camp te hung uvin lang, abanin Hermon camp te hung kit uvin lang, athumna in General Headquarter te hung uvin lang. Hiti chun tum pon hin pe uving kating, chule KNO Arms Wing, KLA hin, Oipu Samuel Group ma hin, USRA hin, koi koi jong le, KNO Arms Wing ho jouse jong aban ban in ti chun hung uvin lang, tum pon hung khu uvin lang. Hiche chu tunia keia dinga kaphat achaina hin tin, sei dinga lom tamtah kasei lou um in tin, jongle lunglhah dai jeh, lhasam jeh a sumil jong um in tin, kahethem u tin, tuni nikhoa isei nauva, isei khel um le mipi henga ngaidam kahin thum e, kaphat chan chu tante, kakipah e. Insung mite ho ana che jing dingin jong thupeh ikinei masa uvin, hiche masanga phat hin mang ding chun KIC amaho chu phat mang dingin, lamkai ho a konin thupeh ahungin, chigongsa ana um dingin ikihetsah uvin. Tuin KIC te phat mang dingin phat kahin pe tan e. Pu Kadakdal in KIC antin, apumpi a hupa chu kei kahung din ahin, tunin inam sung uva da umtah thina manna ito nauva ahi didin, Kuki Inpi apumpia kiloikhomna lamkai jouse hin, branch district a ho jouse hin, city a hen lang, chukit le nute kiloikhomna hen lang, chate simlai kiloikhomna chom chom, Kuki khanglai lompi hen lang, inam sung uva Kuki mina kiloikhomna jouse thalhengin, tunia hilai muna eidalhau, nam a dinga nakipedoh, it umtah, ja umtah, ngailut umtah, tunia sana dangka a nungchoh theilou, ahinkho nam a dinga pedoh, Pu Thenkhothang, alias Thangboi, Pu Seikhogin, chule Pu Lengouhou, chule isopinu Pi Phalhing, amaho cheng, Kuki nampi kiloikhomna jouse, civil society organization thalhengin, jana, ngailutna sangpen kahin peuvin ahi. Tuna, hiche lai muna mipi kikhop u hi, kipana thu hihen lang, gam le go lopna kin hile, iti kipa um ding hitam. Hinla, tunia hi, mitsin huiyin, da umtah, galmia kon jong hilou, eima nam sunga kona boina hijin, lainat um kasauvin, nam sunga civil society lamkai jousen jong kapohnat nau le kadipdam nau kahin phongdoh uvin ahi. Hijongle amaho cheng hi nam a dinga khatvei kipedoh a thi ahitauvin, ama penna insung nu le pa, sopi u le nao, aji achaten, nangho chang lainatna, nangho chang dipdamna, nangho chang gou le nangho chang mithi a nakilah lou diuvin kahin temuvin ahi. Chua, chomcha khat kasei nom u chu, i Bible u chu ivet uva ahile, Pakai Jesu Christa adam laiyin, thilha paomo mitcho chapang khat apuiuvin aboldam uvin ahile, hiche chu mipi japi hon hichepa thil kidang bol hi kidang asauvin, ama hi David chapa chu hingap ding hitam akitiuvin, Pharisee hon ajadoh phat uvin, ama hi Beelzebul thilha lengpa thaneina a anodoh ahibouve atiuvin ahile, Pakai Jesun alunggel u ahet phat in, ipi asei em? Kilang khan lenggam tapou mangthah ding, kilang khan khopi hihen insung hijongle mangthah vah ding ahi, ati. Satan in Satan anodoh le akilang khan ahitan, alenggam chu bei vah ding ahi, ati. Kilang khan nam khat lenggam tapou chu mangthah ding ahi ati chu. Ahinla kilang khan khopi hihen insung hijongle mangthah vah ding ati. Amasa chu mangthah ding ati ahin, lenggam kidou chu, insung le khopi kidou chu mangthah vah ding ahi ati. Chule Satan in Satan anodoh le akilang khan ahitan, alenggam chu bei vah ding ahi ati ne. Hichun tunin ka nam mipite ho, nam sepai, nam galsat dia kipedoh hon jong tunin gel uvin lang. Tunia i thi u hi, eiho nam sunga dingin achaina hi saute ti chu Kuki Inpi nam lamkai jouse mina ka temna ahi ve. Kigaidamna tilouvin solution um ponte. Pathen hi phula ding ahin, i Bible a Pathen in phula chu kei ahi, nangho kiphula ahi ve ati ahi. Tunin alaina lunghang athangtom tamtah um jongle, hiche phula kiti hi, i galmiteu namdang chidang ahile chun, apap jong umlou dingin, eima sunga kiphula ahi, aban abana che ding ahi. Hichun Pastor Thangkhomang Sontang in aseina chun, tolthat chu thise in anung ajui ding ahi ati chu kichehset ahi tuchung thua hi. Naga gal a panin, i nam vana kipedoh, nam galhang mi tamtah, eiho le eiho kithat ho apul kahin dou peh in. Tuchungin Meitei gal kisan jong kadou kit in. Phamo kasa lheh jengin ahi. Hichun i nam sung uva, tuchunga sopi hi a chunga khut la jong Pathen in ngaidam hen. Hiche thi ho, tunia organization kiloikhomna a lamkai hon jong ngaidam uvin. Mipin jong ngaidam ute, kingaidamna um teng le Pathen in blessing phatthei boh diu ahi. Hichun tunia hi, nang mi nahat, mi najo lai chana chu mi hat nahin, nangma nakijo teng le bou, mi hat pen nahi ding ahi ti thuchih aum e. Hichun Naga gal thu themchat kasei ding chang khat. Naga gal in Naga te eithat uvin, koi tham, tehse chatmo, mitcho, elbai te, voise ho tha uve. Galhang lamkai ho that jou pouvin ahi. Hinla galhang kichai chai chun ei sunga kitomo in galhang jouse kitha gam tauvin. Pu Hetthong in nam sunga galhang, nam lamkai hangsan, miching vision nei, lamkai them angaicha tin, lamkai them galhang kitha jou tauvin, tua um sese hi, ameisan ho le athem lou ho le aching lou ngen chang ive kati ahi. Tuchunga Meitei ten mi tamtah ithau chu la 270 val. Ahivanga lamkai lentah tah thilou hi Pathen lungsetna. Tunin hiche gel u tin kasopite. Nam mina kasei ahi, nam mina katemna ahi ve. Kingaidam ute, kingaidamna bana chu apha um ahi. Achaina, eimiten ahah sese le aphachom lou sese bol chai tauve. Ahah ho le aphachom lou ti ipi ham, number 1 kitomo, number 2 kilangkhen, kibungkhen, kinah, kidou, kitup, kitha, thi hichan gei ti bol tauve. Phachom lou hel ahi. Tunin vang aphachom le anom sese bol taute. Number 1 anom chu ipi ham, kilungset ding, kingailut ding, pankhom ding, dinkhom ding, kithokhom ding. Anom anom ahi, gal jong doukhom ding ahi. Chutah le hiva chu aphachom ding chu ipi ham, itup idoi u mu hi be jong le min namdang ten icha diu ahi. Hichun tunia thi ho thisan jal hin, tunin pangkhom utin, kingailut utin, kithokhom utin. Anom sese le aphachom sese bol taute. Ahah sese le aphachom lou sese Naga gal theva panin ibol chai tauve. Pathen in hiche nam hi avelin in vil u hen lang, aphalou jouse lungthim heijang hen lang, apha sese hatna le chihna le khantouna pe tahen. Tunin Kuki Inpi toh tongkhom, KIC hin, KSO hin, Kuki Women Organization for Human Rights hin, kei adang dang jousen, jana le ngailutna le lhana tompon kan nei diuvin, nabonin hung uvin lang, jana ngailutna, lainatpina, lhana tompon silpi ute. Hichan chu tante, seikhel lam le kingaidam ute. VPC te jong, anoiya, kiloikhomna civil society a pon phu lou lai jousen, aban ban hung kitol lang khum te. Jana pehna hin, ngailut vetsahna hin, lhana tompon ahin, insung mite nalhadamna diu ahin, amaho jong inam uva dinga, athisan uva hinkho hi Pathen in hiche thisan le hinkho jal hin akitoh lou te kitohsah uvin tin, chan lou u, itup idoi u, atuma kivaipohna separate administration eipe tauhen. Pu Henlenthang Thanglet, President VPC General Headquarter, thakhel in keima TH Thangjangam Baite, Joint Secretary VPC le VPC General Headquarter katohkhompi ho hin, chule VWA, YVA ahiuvin tunin, inam lamkai ho, nam sepai hon, hitobang tohsetna, vangsetna tona chunga, VPC in kapunauvin, kangailutnau vetsahna in tunin nampon khat khat cheh kahin khouvin, Pi Phalhing jong koite a, kajanau le kangailutnau kahin vetsah uvin, tun jong hilai a, nam sepai hangsan ho, VPC minin kangailutnau vetsahna in, tompon khat cheh kahin tom u ahi, kakipah e. Tunin KSO General Quarter hin KSO Churachandpur kahiuvin, putum kakhuuvin, kasopiteu, ka insung miteu, abonin ngailut kavetsahna kabol uvin, abon cheh CSO in kabol uvin. Hijongle tuhin khonung khoma le itobanga inam sung uva, igam sung uva, iveng sung uva, insung kitha kiman hi bol taute ti hi Pathen mina kahin tep nom nahiuve. Atoukhom lai seh ihiuvin, Lhagao Theng jong ium uvin, atheng lou ium pouve. Hijongle itobang kitha kiman hi KSO Churachandpur in jong, KSO General Quarter jong, itobang hi inam sung uva hi kadei tapouve kati kahin phondoh na hintin. Amollem sa ho jong nomtah kichol uvin tin. Ipi kabol thei pouve, ipi bol thei pouve. Hijongle khonung khoma le itobang hi um tapoute ti pa chu KSO President hina kahung dindoh hintin. Kalainat nau, kapohnat nau, kalunghanpi nau kahin phondoh hintin, mi mina kasei khel le, ngaidam ute. Injo a kana sei, insung mite thum ho ti go na kana sei chu achaina lamin kapansah nomin, hichun tua phat chomcha hin mang dingin, Pa Letthang Niso Film, ama hin phat chomcha neipe ti hin phat kahin pe ne. Phat bichin laitah phat eipe lamkai ho chunga kipa thu kaphong in ahi. Kei hi Letthang Doungel kahin, Niso Film Institute na kon kahin. Pu Thenkhothang hinkho chomcha kaga seidoh nomin, chuteng le kalainat nau le kahomtho nau, ka-it nau ponkhu kaloi ho toh kaga bol diu ahin, amaho chu kaloi ho hung doh le phan tin ahung kah uvin. 1997, 98 na panin, phat khat lai chun Thenkhothang toh hin film lama Niso Film a tohkhomna kana nei uvin. Tomngai tah le mi phachom tah le kasei thei tau ahin. Hiche hin aman namna tongin phat chomkhat in ahung umin, kakivop jing lai uvin. He nu, nei ngailou tam kana thonauva role part khat ana la in, hichea chun amin dingin Thahpi tin kana minvo uve. Hiche Thahpi chu namna ahin toh a, ahung che jing lai jong hiche min chu apupeh in, tuni hin hiche jong chu athipi tan ahi. Atohkhompi hovin, ka phat khat lai kana tohkhom ho kageldoh uvin, kaponauvin, kalainauvin, ima kabol thei pouvin. Ama athina le ama tu chunga eidalhah nau hi, inampi uva dinga khantouna le kisemphatna hijo hen ti chu kakamchang u ahi. Hitobang kitha kimat ho hi ngataute ti jong chu Niso Film minin appeal kahin bol nom in ahi. Kangailut nau vetsahna in, Pu Dothang Khongsai, chuteng le Pu Nguljang Haokip, Pu Khailet Haokip, keiho changin, Pu Thenkhothang alung ngailutna le lunghem, kalunghem nau vetsahna in ponkhu uving kating, chuteng le alupkhompi teni, aloi teni jong jabolna kahin nei tha diu ahi, kakipah e. Kipa uvin, phat abanin ana che kit tau hitiuvin, tuni nikhoa i program u bichin tah hin man nau, ngailou a hung chang sopi u le nao lamkai, alam alama mopohna nei ho, phat iman nom soh kei u kahe in, ahinla lamkai lang hoa konin phat kibichin jin phat hi pelou te ding ti hi ahin, hichun ana kihethem u tiuve, lungmo sam pou tiuve. Ti chu chomcha kahin sei hin tin, tuin achaina lam jong hung hi ding ahitan, mipite hon ana ngalal pou hitiuvin, phat abana hin mang dingin, KCA Manipur lamkai pu chu phat chomcha mang dingin phat kahin pe ne. Hello. Keiho kahiule, Kuki Chief Association Manipur kahiuvin, hiche KCM Manipur thalanga chomcha khat minute 5 jong kahin lah ding hin tin. Eiho Kukite, ikivaipohna dungjuiya hi, haosa kiti chu khosunga jong ultimate power akingapna hin, chujongle CSO hihen lang ahile koi koi hijongle ichennau gamsunga chu, tuletua hi, haosa hina hi akikhel tokah chu, separate administration imu uva, ahile thildang imu tokah uva chu, haosa hina kingam ihi jiuvin, keiho jong hin kagel uvin, tunia hi katupa Thenkhothang Thahpi, chule anaote ni, Seihugin Haokip le Letgouhou Singsit, amani hi hilaiya alung umin, amaho thum hi lainat aumin, kasei nom u chu chang khat chang ni lele chu kasei nom khat aumin, chuchu ipi ham tia, tunia kipat hi eima organization sung kah hihen lang, organization khat le organization khat kikah hijongle, kiginmona le kitupna le kithanomna pa hi ahithei le ngataute ti hi loite ho sei masa kona jong isei u ahi. Mi atamjo chun 90% chun thipbeh chu va sei, thusei nom ngen chang ahiuvin, isei nom jouse chu tunia hiche chu ahibouvin ahi ti kasei nom in ahi, sopite ho. Chule tulaiya hi government in Meitei toh igal uva, thusei them ho, lamkai ho, alaina a, gal ha kam a kam ho, aning aning a hi eima le eima ho kisom uva, tha ding met ding, kaidoh ding got lai uva, nute hon pan ala uva, jan khovah kei kei a pan ala uva, imu lou hel a um uva. Kitha ding lele jong hilou va, kimet ding meimei jong chu ida u ahi. Ahile ibola tuna hi lungli kijam ham ti pa hi kagel a kahile, nute ho panna jong hi panna bei ahi. Hahsa behseh jeng in sopite ho gel uvin ahi. Gel mong mong te. Khovah kei kei a mi alam alam a min hitobanga leikai jouse a pan ala uva, ibola eiho hiche hi kimet ding meimei jong chu kimetsah nom louva le ibola kitha hi, voh jao icha kap ma kikap mi vam ti hi igel a ahile hahsa kasa behseh in ahi. Kuki Chief Association Manipur mina hi appeal sangtah kabol ahi. Keima chapang hin kating, kamihina chu lhingdal hat lou jongleng, Kuki Chief Association Manipur mina hi thang kasam ahin, tua tuna kipatsa organization jousen hiche hi kitupna le kiginmona le kithana hi lungset tah in ngataute ti hi. Mona jong seipoute, dihna jong seipoute, ingah diu ahi. Ingah lou uva ahile, igal u lentah, imasang uva um hi ijo lou diu ahi ti hi kasei in, toh kilhonin kaloipa Thothang, ama jong hung intin, Chandel a genthei tah ama jong hung ahin, ngailu tah sopipa, katupa Thahpi ngaina jal hung in, keinin Kuki Chief Association min in pon khum kate, kakipah e. Kipa umin, phat abanin ana che kit tau hitiuvin, tua phat hin mang dinga hijeh a kana phon jing. Tuni nikhoa ngailut umtah, lungset umtah, isopi ho thum, amaho thum hi aban bana hung kitol dingin phat kahin pe nomin, tuin amasa a hung dingin Gollhang Lengouhou Singsit, amaho insung mi hung masan tin, anina hung dingin Seikhogin Haokip, achaina dingin Letpa Thenkhothang Haokip. Amaho thum chu aban bana phat hin kilah dingin phat kahin pedoh tan e. Tubang phat pha eipeuva Pa Pathen thangvah in umhen. Kipa umin ti ding hi, tuni nikho kei Lengou a dinga pa kahin. Nam ngailutna a hinkho pe ahi ti gel jeng hitiuvin. Achu amaho thum chunga hitobang bol ho chunga jong hin lhahse kati nong ahi ding ahin. Nam a dinga Meitei gal inei uva, chai Lengouhou hi village volunteer akho kho in hung kisemin. Hichea chun Chingkon a um kahiuvin. Hichea chun ama hi thum ahiuvin, pasal thum ahiuvin, chate hi. Athumun training, ahi chu Meitei hon tha ding, mat ding amu mu, eibol jeh uva chu, upai umlou. Achu, ein lungkhum jeng ding kigel in, amaho beh self defense sei thei ding chu training alah u ngai tin kagel in. Hichun training akho kho pina pang chen uvin. Hichea hin Chingkon a gelkhohna jeh chun Mizoram a jong aumin, Gang village, Chingkon village a jong aumin. Amasan Mizo langa chu training a hung pangin. Front line a duty a dinga kon kit in. Hichea chun Chingkon a dinga hi participate ham tia hi gel lai uva chu adang ho chu not phat na thu ahin. Chingkon a dinga hung kit phat in akon kit in. Ahile chun training, lhakhat training ding KIC conduct na noiya um kit in, chuin ken, go, eiho seh seh gal hung ahin kichol tan. khat khat in, in khat a khat ko jong leu hen, i tran hung lhun kit na ding chu, na kichol man ding ahi kati le. Hiche form ki fill up ho, form fill up ding ipi ho chu agel chong le, in kium jong le, ipi kibol ding, i kou tho tho diu ahi nati. Chuchun apang kit in first batch a. Hichea chun Pathen lungset a lolhing kit in. Chuchun duty kaga haina post ho chu, Dampi post, koi lai lai ta, chuchun post commanding in apang kit in ahile. Hichea gal hung kipan a chun, ichate athi dinga sol tabanga hi i kigel le, sol nom umlou ahin. Ahi gam hu dinga chu, ama jong atha, ada sasa kisol pon akipe in, thilha sa jong le. Firing um seh le, iti ding ham ti hi, i lunggel ahin. Achu hiti tabang nikho hi, ahin to ding hi, itabanga hi ki face ding ham apa khat chun. Gel pha le tuni tabang jong hi phat kilo kha mai thei tin kingaito ho jin ahile. Iti jong hi tabang phat kimang jong hi ham ti hi. Kana kikoto lheh jin. Ahile phat hung che che in, Meitei ho hin tu hin, tu dinmun a hi ei lel u ahin. I gam u la hung kon talou ahi. Chun lungmon a hung um in ahile. Lungmon a um lai tah in tarik 30 ni chun gelpha lou in tabang chu hung soh kit in ahile. Ai, lungmon lai tah tabang thil hung soh kit chu i gel le. I kigot lai a hung soh lou tah hung soh kit le. Thil hi Pathen in ijakai hi achate dinga thilpha bol hi tin kalai in. Kilhasetna ding jong kagel ahin. Masanga lamkai ho in ahin sei banga chu. Hiche hi i lung na lheh jongle ngaidamna Pathen in phulah kei ahi tin. Eihon phu i lah uva ahile Pathen pang talou ding ahi. Pathen chate ihiuvin, Pathen i ngansi diuvin, i kitem uvin ahi. So phat chomcha kipena thusei khang kihin, sei dinga lom tamtah ahi, kipa thusei le sei ding um ding ahin. Hichan hin ka phat chai tang katin, kakipah e. Abana phat hin mang ding, Seikhogin Haokip, a insung mite ho. Tua, hilai muna kahung din hi, Seikhogin insung mite hina a upa kahung din ahin, tengle sopi Lungthum, organization hon lang kilai kivaihomna kilamkaina jat chom chom ho seidan um jongle kei milham kahi. Milham kahi a chu kanaote kanei a chu naote kanti ding ahi. Ana hethem uvin lang. Naote mi thum ngailu a hung kalsong Kuki Zo chate, jet le vei a, sopi sanggam haosa vaihom len tahtah tuni nikho a, hilai muna na phat man tamtah u, ngailutna jal a nahung jah jal uvin amaho jouse jal in, kakipah un, kachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, jana le ngailutna salam kahin bol in ahi. Seikhogin Haokip, insung mi a hung ding kahi jeh chun, ama chanchin hin sei masang kati. Ama hi Teising Vangkho a ana cheng, kapa Hellhun le kanu Hatkim chate lah a, pasal li le numei ni lah a dinga aneo pen ana hin. Ale, ama hin, ahung khanglen in, ama hinkho dinga atup thupi pen le adoi chu ipi ham iti a le, thil dang ahi tapoi. Nam natoh ding hi alungam tah jeh in, nam na ahin tongin, ahin kilhen tan. Hiti chun nam na ahin tongin, ahin tong, ahin tongin. Nampi hon jong angailun, aman jong nam angailun. Thi chan in, achesa June tarik 30 ni chan hin, nam natohna in ahinkho ahin mangin. Hiche ni chun thina, ama dingin thina ahung lhung tan, ama hi, ama thusim kahin sei lah lah in ama insung chan hin sei lhang kati. Hia chu chapa pasal li le numei li lah dinga aneo pen hi tahtah kilhonin, kum 2017 kum in ji ahin nei in. Tutua dinga hi, adalhah hi, aji le chanu ni adalhan. Hiche aji le chanu ni adalhah hinkho ding hi igel a le, amang jal jengin, nampi le lamkai hon, nataonau le, nalungsetna le nakhohsahna uva neivetlhah diuvin nakoma kahung taovin ahi. Sopi ho, sopi mi thum ho thina achanna uva, amaho jouse a dinga, Ana kisaboi, a Kuki Inpi hen lang, Asia Inpi kiloikhomna jat chom chom ahin. Chuteng le CSO jat chom chom ahin. KSO General Headquarter le a branch jouse ahin. Chuteng le Teiseng kho a khomi ho jouse ahin. Chingkon a khomi ho jouse ahin. Koite a khomi ho jouse ahin. Matijang a khomi ho jouse ahin. Chuteng le sopi mi thum ho lupna dinga, a gam lhanmol hin phel, Matijang haosapu, Pu Thangkhopao le, khosunga hitobang, thina vuilimna kina dinga conduct hin bol khosung mite ho jouse, nabonchauva chunga, kakipana le kalunglhaina kahin phonge, kakipah e. Phat abana hin mang dingin, Pa Thangboi, a insung mite ho, phat kahin pe. Vangsetna chung hijongle kakipah jing in kate. Ajeh chu vangsetna chung hijongle sopi u le nao, loi le pai, nu le pa, pi le pu, tamtah in neihung lhasetpi uva, neihung um ho hi kagel le, lhase thei le mitlhi long thei jin kakigel poi, kakipah lheh in nachung cheh uva kipa thu kahin phonge. Kei hi le, tunia kipa Thangboi loinu chu kahi in, ken kahin sei jou jongle kachapa in phat jong khat ahin lah ding ahi ti chu kaga sei masat ahi in. Tuni hin kagel a hile kaji, ji hina chun kaphuna in, kalai ana in. Ahivangin, kei ji hijongle, nampi ahi tan, nampi mi ahi langkhat a. Nampi mina thi ahi, nampi mina kalsonga, hichan gei dinmun ato jeh in, pasal kasa in, hangsan kasa in, kakipapi in, pasal thi in, apa chauvin athi in, napa chau la, napa chau chunga nabonchauvin, nahansan nau le, ti sayam, nama dinga nangailutna u, nahinkho naphal ho hi, kahin kipapi e, nanu le, nanu kei, naji ken, kahin kipapi e ti chu, amasapen a kahin phondoh ahi in. Tuni hin, houlim thei jong kahi pon hijongle, alung chung tuni hi kadin lou ahile, keija dinga achaina ahi ta jeh a jong chu, seithei lou sasa a kahung din ahi in. Kaji ahi in, kachate ni ahi in. Namna atohna sunga hin, lamkai ho, ahiloule atoh khompi ho, ahiloule chapangte ho, achunga nalunglhai louna u, ahiloule, achunga, nachung uva abolkhel, asuhkhel, aseikhel ho. Lungset tah in, amaho pao thei thei hijongle, aji hina dol le, anu hina dol in ngaidam kahin thum in ahi. Chuteng le, kaseive nom kit khat chu ahile. Kaji hi akimkei jin hejou hijongle, kahet kham themkhat kasei nom in. Mi hi itha jou phat le, inop nop ma news a post hi kei hi vang kanom poi. Chujongle, kaji hi hitobang bol mi ahipoi. Aji hina in ken kahetpi in. Tunia, athina chunga akingohna ho vang hi, aji hina in kanom poi ti jong kaphongdoh nom in ahi. Akhatna a, hitobanga hi, nam sunga hitobang lungthim se agel a ahile, inam sung boi kipat ni a, Kangvai chu chan geiya sao ta a, Kangvai kichai ta a, abana Matijang, abana Kolin, aban bana, hichan geiya dinmun, ithi gam diu, ihi gam diu nunga jong, achapang phabep khat aum kham kham, atam jong ahipoi. Akipui a atin ahin. Hiche tenga ajat anam ngailu a ding pa chun ipi i ati ahile, ajat anam khat atha thei ja. Chuteng le, ajat thil khat noiya chu mei ahal thei dem, ti hi kaphongdoh nom in. Kanom poi, hijong ahipoi, ti hi kaphongdoh nom in ahi. Chuteng le, PRO UKNA phat nin akingoh kit nin na. Hichong hi ahipoi, lungset tah a kahin sei ahin. Mipi te hon nei hetpeh uvin lang. Chuteng le amaho jong ahipoi ti pa chu na um uva ahile, lungset tah in nana hetthem diuvin jong kasei nom in, ateng le Tamin chungchang a jong hin ama hi ngohna nasatah a kinei kit in na. Ama jong hi ama khutnung ahipon, lamkai khat, nampi lamkai khat, lamkai alen pen chu kahi hih jongle, khat nin ipi dinga chu ajat anam khat chu atha thei ding ham. Hinge adihlou abol a ahile apho thei, ahil thei, aboh thei nalai ahi. Hiche ho chan chan a ikingoh, akingoh vang hi kanom poi, hijong ahipoi. Chujongle atohkhompi, anamchan khompi lamkai hon jong achiuvin, ahina thu, ahilouna thu ahol uvin, ahi ahi jongle ngaidam thum di chan geiya lunggel ngaito aneina chunga, ama hin kahipoi, kahilouna iti ngaidam kithum thei ding ham ti kamchang anei jin, nampin jong hiche hi abol lou ahitai ti jong kaphondoh nom in ahi e. Hintin, chuteng le kasei bangin tuni hin ahilouna le aji ken kahet chan chu, hiche chu kahin phondoh ahin tin, tuni a hung khom sopi u le nao, nu le pa, loi le pai, chuteng le namnu kachan khompi muntina, Moreh lang hen lang, hoilang lang hijongle, in dalhun ho, chuteng le alam lama lamkai ho ahin, atohkhompi achapang adang dang ho jouse jong, amin min in hin gol min phah hijongleng, hitobanga neihung um uva, kachate ni ahin, chuteng le kaji ahin, neihung umpi ho hi nachung cheh uva kipa thu kahin sei e, kakipah e, chan chu tin kei joule kasei bangin, kachapa in aban chu hin jong he o. Amasapen in hitobang phat pha ti mai u hitin, vangsetna chung jongle mi hijat kikhom thei a i um jiuvin Pathen thangvahna kahin pe masa in. Abanin, sah le lhanga hung kalsong, amasapen in nam lamkai, KNO sunga hihen lang, UPF a hihen lang, ahoi ahoi a hijongle nam lamkai ho ahin, abana civil society organization ho ahin, abana tunia chulai muna sah le lhang, khosah kholhang ahilouleh mun chom chom a mun gamla tah a pat a hung kalsong, kapa le kasopi teni ngailu a hung kalsong ho jouse nabonchauvin kajana salam kahin bol e. Tuni hin kagel jeh ahile kapa joh hi kei dinmun a hin ding hen lang, kikhel thei hen lang, kei joh hi kapa umutna hin mu leng kati ahi. Hijongle, Pathen thilgon ahi jeh in, imasang lampi ding, ahung lhung ding eima deidan ahilou jeh in Pathen thilgon hi mai intin, Pathen in ipi ipi a kilunglhai ding, ichan sunga lungmon ding hi mai intin, chomkhat kapate thusim hi helou sasan themkhat kahet khamkham hin sei inge katin, keiho insung thu kapate ti talouvin ka insung thu hi abul abal a hin sei inge katin, kapate hi ahung pen nau, kapa, kapu Sothong hi apenpi pasal thum ana nei in, pasal thum lah a kapu Sothong hi atahpen ahin, achunglang ho hin seida tang katin, kapu Sonlang ho, kapu Sothong a pat in hin sei inge katin, kapu Sothong penpi hi pasal ni ahin, kapu Sothong hi atahpen ahin. Abanin kapu Sothong noiya kapu Sumkholun aumin, kapu Sumkholun hin chapa khat ana nei in, kapa Lallenthang, ama jong vangset umpin ana um tapon, kapa Lallenthang in chapa khat ana nei kit in, hichu chu tunin ahung thei pon, Moreh langa kanao Lungousim aumin, abana kapu te lah a aneo pen, kapu Seijang, hichelai in a hi um ahin, kapu Seijang aumin, kapu te adang, hichelai a kapu te dangdang chu tamtah um jongle, tunia keiho insung thu mong mong a hichelai hung dingdoh ding chu kapu te aum tapon. Abana kapu Sothong a kapa te, tunia kapa Thenkhothang apen khompi hi pasal sagi le numei sagi ahiuvin. Pasal sagi kithangatpi thei tah insung khat ana hiuvin. keiho khang masangin titang katin, ajeh chu tunia kapa um talou jeh in, kapa khang kichai ahitai. Hijeh chun, kapate khanga dinga kithangatpi thei tah, insung khat numei sagi te, pasal sagi te ana kitiu jongle, kapa, kei penna kapa hi alenpen ahin, Satkholal, ama jong vangsetpen ana um tapon, abana kanite ho hin ha seidan katin, kapate lang joh ahung hin seiyin katin, kapa hi atahpen ahin, Satkholal aum tapon, ama um talou jeh a chu tunia hiche lai muna hi, kapa thakhel a achapa, kei min hi Thongjathang ahin, kapa khel a kahung din ahi ti chu kahin seidoh ahin tin, abana kapa Thimkhothang ahin, aum nalai jin, aman jong chapa Pathen lungset in chapa thum anei in, tuin kanaote ho jong abon uvin aum, li anei ahin, vangsetpen khat ana um tapon aneo lai in, abana kapa Thinkholun ahin, kapa Thinkholun in chapa ni anei in, kapa Thinkholun jong masang jep in eina dalha kit tauvin, kapate thum ahitan. Abana kapa Jangkhohou, kapa Thangmang, tuhin chulai a aum in, hin dindoh sah da tang katin, anjou khat le, tulai hi aphat tapon, kapate jong kamo susu ngam tapon. Ajeh chu kapate hi kahom tho behseh tan, sagi kanei la thum bou kanei hita jeh in koima jong vetsah da tange kati. Kei ni mu hi kichaisah jeng uvin lang lungset tah in eihe ho chun la neihet diu ahi. Kanaote jong lungset tah in het da jeng uvin kati nom ahi. Eiho Kuki society hi iphatmo behseh jeh uva themkhat kahin sei hin tin. Abana, kapa Thangmang noiya kapa Jangkhohou ama hi 2000 kumin Kangpokpi district a Kangpokpi muna ama jong hi nam natong a ana pang ahin, ama hi, ama jong Kangpokpi a ajinei masangin ahinkho ana bei tan. Abana tua adam nalai kapa Satkholen, ama jong hiche laiya aumin, achenna kho vang seipong katin, mate anga cheng ahipon. Kisei kit le nakimelchih kit ding ahi. Abana kapa Lenjamang ama hi le Delhi a um ahin, ama Delhi a kiti le ama hi nahol thei u ahin, nahol nom dan dan in hol uvin lang. Keihon jong kamu ji lou u ahin. Hiche chu kapate adam nalai thum, kapa Thangmang ahin, kapa Satkholen ahin, kapa Lenjamang amaho cheng hi kapate lah sagi lah tuhin thum in idampi uve ti chu kahin seidoh ahi. Abana kapa umlou kal hi, keipa hi alenpen ahi jeh in aumlou kal hi, 2005 a kona chu tu 25 ahung hi a le kum 20 lampi hung hi ding ahitai. Hichea kona hi kapa Thingkhothang hin insunga upa dinmun ana poh a, kei lap thei kani hi nailou jeh a chu. Insunga hin upa dinmun ana poh a, ka insung jouseu, kanite ho, kanite numei satha ding hi, tuhin kapa hi ana umlou hi henlang, kapa Thingkhothang hi ana umlou hi henlang hile, kachunga numei satha ding hi 30 val kanei ahi. Ajeh chu kanite ho seh seh kasei nalai hi, kanaote ho, kapa, kapenpi kanaote ho jao nailou a, kanite seh seh hi ani tia kakou a, aman kaneh ding hi numei 30 val ahi. Hicheho jouse hi kapa in 30 lah a chun, 29 tabang hi kapa in eichaipi in tuhin kajangkhai thet in ahile kapa chunga tuhin ama um ta hijongle kipa thu kasei nahi. Abana insunga chon le khan, nun le khan, ahilouleh insung kin le dong ijakai jouse a hin, abol jouse hi, neocha khat kana hi a pat in kanite satha jouse, aman alah jouse, kei neh ding ahipoi tin, ama min ana pan khapon, sum le pai aman ana pudoh in, kan le i aman ana pudoh jongle aboncha kei a kei min ana pan in, kachapan nabolpeh u hi Thongjathang ahi, Thongjathang in abol ahi, ana ti jing hi, hiche hi kagel a hile, kakipah behseh jengin, adam sungin, adam lai in, kipa thu jong kana sei vang chu kasei kha nai, hijongle, tuni tabanga hi, hepa kakipah e ti ding hi, um henlang, kikoi henlang, kichop chuh chuh jongle, tunia hi kalung na chim lou ding ahin, hijongle, tunin ama um tapon, hijongle, alungchung beh a kakipah e, hepa ti chu kahin seidoh ahin tin, abana, adang dang hi hin sei sei leng kei jong kanu gui hung bing cheh cheh in tin, atou ho jong itou khop diu ahin, lamkai ho jong inga lal diu katahsan in, hijeh chun achom lam tah in hin sei chom ing katin, tunia kakipana pen dehset hi ipi ham iti ahile, hiche lai muna, tunia kapa toh lumkhom, kasopipau, Gigin ahin, chule, katupau Gogo ahin, hiche laiya hi chomcha, phat sot be lou hiche lai in muna hi ana umkhom kahiuvin, toh le tah a kakihounau, kakinah ni dih nau, akah le moltum songtum a kakidoina kom u jong ana um maithei ahin. Hijongle insung khat tabanga kapa koma um jouse hi keiho dinga kasopiu ahin, kasanga len u chu kanao u ahi, ka u u ahin, kasanga neo u chu kanao u ahin. Hitia chu insung khat uma ana kiumkhom ahin, tuni hin Gogo le Gigin jong apanlahna hona, hangsan tah a alamkai khat toh, alamkai jana a athikhompi thei hon hi kagel a hin amani chunga kakipah dehset in, amani um thei hijongle tuni hin amani chunga kipa thu kasei kit in ahi. Hijeh chun kabat diu, hiche lai insunga bat lentah kanei uvin, Gogo le Gigin chunga hin, hithei henlang hitama jongle, jan hilang khatvei ni langa patna chu lheina thei thei a kana lhei uva, amaho in jong hi kana chutlut man lou ahin, khatcha avahdoh thei, kanaote ho jong chapang chacha kahi nalai uvin, kei mi upa hina a hi kanoiya hi pasal 15 um ahin, nu khatcha, pakhatcha kahi lou vang uvin, pasal 15 lang um kahiuvin ahivangin kakilam thei naipouvin, hijeh chun ahi ding dol tah a chu keima gel dan tah a chu hihenlang hile Gogo in a jong, Gigin in a jong gakholai len ding, insung mite ho hi kilhamon to ding dan ahin, hijongle hicheho jouse chu kana bol thei tapouvin, hicheho jouse jeh chun tuni hin Gogo le Gigin insung mite hon jong nei ngaithem diu ahi ti chu kahin seidoh nom ahin. Abana achaina keiin, tuni hin mi hijat in nei ngailut diu jong hi kana tahsan lou ahin, ajeh chu thu hung ging, news a hung kiso ho, ahiloule ikingohna ho chu kahisah ma hile, mipi hin hiche lai insung hi vetkham jong hin sah pontin, koimacha mu nom jong kichang pontin ti chu kana kigel ahin. Ahinla keiho kigel sangin Pathen thilgon jong hintin mite hon, kanam mite hovin, kapa na ngailut nau, a insung na ngailut nau, tunia kasopi teni na ngailut nau hi kidang kasa behseh in nabonchauva avel vel in kipa thu kahin sei in ahi. Keiho lungdei tah vang hile kapa hi nampi a dinga kum 20 val jen ana pang ahin, tuni nikho hin eiho khut a hilouvin, Meitei ho khat in, Meitei gal ham, ahiloule Naga gal ham, hoilai ham khat a, ahinkho bei henlang, kapchan doh henlang, alung kimu hijongle kalungdam ding ahin, tuni hin kagel sanga, kagel lou pia, eiho le eiho hitia, Meitei ten ibol nau tobang sanga melse jo a ikibol u hi kapuna in, na kasauvin. Hijongle, hiche chungchang hin, achate pasal tamtah um u jongleng, phula dingin Pathen kanganseuvin, keihon imacha kasei lou diu ahi ti chu, tuni hin amin cheh in kiphah hijongle, sah le lhanga nam lamkai, kapa chunga lungnopmo ho, achate chunga lungnopmo ho, organization chunga lungnopmo ho, abonchakeia lungnom tah a tunia pat a hi insung mite kahung taonau ahin, tunia kapa le kasopi teni chunga lhung hi, inam sung uva dingin achaina hijo hen ti chu katepna nom le kataona nom pen ahi e, hichan chu hitante, kakipah e. Kei vang kipa me, tin kate. Tuni nikho a, Mission khojinna chapa, Thenthang le katute ni. Chule sopinu. Amaho molen masunga. Lailenna jong seisoh kei tauvin, kipana jong seisoh kei tauvin. Kei vang chang ni ham kasei ding ahi. Kukite custom. Custom neite ihiuvin. Custom inei nauva chun, khosa hangtang akitin, khosa hangtang bol dia hi kitha ngai ham? Kuki Inpi nei donbut uvin lang, CSO nei donbut uvin lang, kalai jouse nei donbut uvin. Khosa hangtang kiti hi, Kukite dia culture la alenpen ahi, asangpen ahi. Hiche respect nei theilou chu koi hiuvam? Kikhol u te na. Gelkhel ahi jongle kingaidam u te na. Hinla tuni hin, ahatna le aphatna ho isei soh kei, isei soh kei ta. Tuna hi Thinkhothang kiti hi hoiya hung kon ham? Thinkhothang hi Haokip chapa Valli. Haokip te lah a jong Telsing ahi. Telsing te lah a jong Phaisat te ahi. Phaisat te lah a jong Seyang te ahi. Seyang te lah a jong chu kei a dinga kasating phun nang u hi ding ahi. Apa kahi. Pa khat cha nei tapoi. Apa hi mi ni bou kaum tauvin ahi. Pa ti ding ahi. Mi kiphasap te kahi ve na. Hia chu tuni hin kagel a hile, kalung jong ahang pon, pu jong kapu na pon, kajachat e. Jachat nam. Hia chu ipi a hitabang hi um thei ham iti a le, Christian chate ihiuve. Pathen hou chate ihiuve. Pathen in ijat iphasah ham? Pathen in ijat pha ham? Houbung in ijat pha ham? Pathen khase hin, Pathen khase houte tai kithat ngai lou. Pathen tamtah inei uve. Ikigel diu ahi. Tuni hin chapa hi gal ahung teng le thahpi umlou ham o. Matiang lang chama ham ni tile, hilang jouse kilungmong ahi na. Tuvanga chu jinga pat a ong ding. Alhagao in anga theilou cha dang chu um talou ahi na. Ipi hung soh ding kithei poi. Hijeng jongle Pathen um in ahi. Pathen khase hin, khase houte vang chu kitoh ding ahi. Pathen tamtah ihou laiseh uva kitoh lou ding ahi. Phung le chang chu Pathen sem ahi. Ibola iphung ichang kiletsahpi u ham? Ibola iphung ichang a kidem u ham? Hiche hi adih lou ahi. Thingnoi ahi, Thinkhothang hi abol thei e ti chu ihet soh kei uve. Thinkhothang hi tuna hi kachate ho jong, katute jong hetlou, kapa ahi ti hetlou. Ipi hinam kachih lou chu. Ana hi kakithah lou chu. Tunai, tulai kom khat, achapa kom khat, Thingnoi officer khat hung hile, akhoi kulut bang jeng. Jachat um. Athum loi toh, ai loi toh, ahehse loi toh. Hiche bol lai seh uva tiang le nam khangtou lou ding. Hia chu tuni hin Thinkhothang hi KNF ahi, amasapen a thi dinga um laitah a, apa, kei kahin, Vipin Haokip ahi. Kuki Inpi toh kitho a, Tuila pan Meitei ho khut a kiladoh a, kena lut ahi. Ahivang ahinna chu koi ham ahet lou pi. Aji jong ahet lou. Katute jong ahet lou, achate jong ahet lou. Hichu ahithei pen uva athei lou. Hitobang mite ihiuve. Hichu ipi jongle tuni hin athi chu athi ahitan. Phula jong kibol ponte. Kasei in, thingnoi khat chu, Kuki chapa thingnoi khat chu athal puma mun khat a ajo, ajamlut na jongle, Kuki chapa ajamlut pon ipi bol ding. Tha ngai lou pi. Kuki mama hi chu. Mi khat ajamlut na le tha ding ahi. Hiche kibol a pat na, ina mu ngai lou. Meitei la ajamlut ne, Naga la ajamlut ne, that tau ho lou pi na. Kuki le Kuki la chu. Kuki Meitei long 70 pung kiti mu ajamlut na. Kuki mama chu la. Ipi tai chu kigel thei lou ham. Nam lamkai kigel lou. Ngailutna inei lou u ahi hi chu. Hichu tuni hin isopiu Benny thi chunga katupa hi, ama khosanna dinga kachapan thina nei, katuten nei thina, isopinu in thina nei kit na, jachat um tai. Khosa hangtang bolna dinga ta, ikitha vang hin na, kigel phau te. Ilung u khel u te. Pengthah u te kati. Sei hin tuni hin. Ka dinmun hi tu hi ima ka na kei mau kona pana hung potdoh kahi. Ukhrul District Naga lah a hung kon kahi. Naga te lah a ka dei tah ka bol a ka na kahi. Hia chu ka min jong kithang hi Ukhrul a. Hitabang mi chu kahi. Mi lah a hi phat le, ka sopi kiti hi, Kuki chapa kiti hi kin, bengkhet be ding ka dei lou. Naga vang chu dei tah bol hi, Meitei dei tah bol hi. Ibol le, ibol le, ibol le, thai kibol. Na, tunung tung ma le tabang ibol lou hin ding, Pathen min ka ti mu hi. Hichun tuni hin, insunga jong chairman khat kahin. Telsing insung kiloikhom. Masanga chu phungpi kiti. Tua hi phungpi ti uva le, phungpi bol bol chu gap ding ahi ti kit. Phung neo hiuvin tua hi. Phung neo kibol ahi tua hi na. Phung neo bol le kithat that kum kiti tau le. Phungpi u len ilung len ding ahi na. Phung neo hi uva chu kithat kithat ni. Ti tuni KSIK lamkai ho jouse chu hung dingdoh uvin lang. Athum uvin, isopi ho hi. Pon khat cheh hung leng phante. Hoilai na hung va. Hung va, hung va, hung va. Natiu jao ham? Yo, phat cha chu tante. Seikhel na, ka seikhel na, sei dih pung kate. Adih tah ka sei. Hichun ka phat cha cha hin kate. Kipa umin, insung mipa kona houlimna, kon silpina phat ahin neina, hichun hin tin. Isopite ho ngailutna jal a, chol tah, gim tah a, pen hin la ho. Touna chang lou, atokham ki tamtah in ding u katahsan in, chi ngailutnau pen ilah naho jal uvin, naho jouse chunga kipa thu insung mite khel jeng kahin phongdoh kit in ahi. Phat hiche chu tuni nikho hung kitol hin tin, tua phat abana hin chepi ding u, kin thempu Pastor Ngamboi Haokip, KBC Gavin number 24, ama achaichat a dingin phat kahin pedoh tan. Tunia gambih sunga mipa khat amollimna le inam sunga thi ho jabolna homtho vetsahna in pon gambih in kahin bol nom uvin, Pu Chairman le tohkhompi ho kahin kou. Pu Thinkhothang, ama hi Matijang a KBC member khat ahin, chujongle Pu Seikhogin eiho nampi a dinga mipa khat ahin, Pu Lengouhao, Gollhang Lengouhao Singsit hi inampi sunga dinga gollhang mi hangsan khat ahin. Amaho kangailutnau le kajabolnau, KBC Gambih number 24 in tumpon, chujongle insung mite lhithehna kahin bol thei sun u ahi. Deium lou tah hijongle tuni nikho Pathen thilgon, mihem in apel theilou tuni thina ahung kalsong ja dinga lom, Pakai lhacha Reverend Pastor ahin, houbung upa ahin, deacon ahin, chujongle nampi lamkai ho ahin, hiche khotol sunga kin le dong ho kitup tah a ibol theina diuva phalna le ijakai kin gontum hin neija, Matijang Inpipu, Pu Thangkhopa Haokip ahin, haosa upa ho ahin, hilai khomuna Board of Deacon ho, Program Committee ho ahin, minu mipa te ho, u le nao, insung mite ho, tuni chana asun ajana hin toupi ho jouse ihiuvin. Chujongle tuni nikho a hi i-ui ithang niu hijongle CSO ho, KKL Kuki Inpi ho, haosa le adang dang ho, haosa upa ho jouse nabonchauvin, tuni kin thempu hina in nabonchauvin kangailutna le kajana chibai kahin bol in ahi. Phat sot louva hi lhan lama ina che diu hintin, Pu Thinkhothang Haokip ama, lhakisa ama hi, ajou teng ikijot teng uva le Pu Head Deacon, Mateyang KBC Head Deacon pun a cross in pu intin, Pu Seikhogin Haokip ama hi, insung mite lang, houbung lang kona, houbung lamkai hung a, houbung lamkai. Pastor pa ham, houbung lamkai khat penpen. Aum lou vang hile, Mateyang Head Deacon, Mateyang Deacon pu, houbung secretary pun hin pu intin, Gollhanglen Gohao Singsit, Pastor pa hin houbung lamkai ho hung diba ham, jao lou ham. Ajao lou va hijongle, akhop pon ajao va hijeh le, ajou teng le hilanga hung uvin lang. Iham tia hung lou va hile, Matijang a KBC Deacon pu, Mission Chairman pu in, a cross aphut ding, lhan lam in ajot diu ahi. 2023 May tarik 3 a pat in, March, May tarik 3 a pat in, gal inei uvin. Gal jeh hin lamkai ho dingin taona akimang ngut ngut jengin, tunia lamkai ho dinga taona kimang manga amaho vailhahna sema pan hi lhinlelna in jong kagelin, jachatna in jong kagelin, thanopna in kalhapon. Ahung kiseidoh a konin midangin la thei le tia lunggel akingai vangin, pel theilou ahi jeh hin Pathen mina kinoina lah diu hitan tin. Pathen in nampi kiti hi atundoh ahin, nam lamkai dinga Pathen in mihem atun tenga hile, 2 Samuel bung 19 chang 22 ahin, David hi alenggam a ahung kile hin, miho in David douva napang ho tha ding ham tia ana sei a chun, David in Abisai le sopipa Joab joh a chun, nagel seidan koidoh nahim? Suhlung jing ding neigon ham? Tu Israel chate leng kahi tah hime, tunia Israel mi khatcha jong kithat louhel ding ahi, ati. Pathen thangvah in um hen lang. Nam kiti hi Pathen in ahin tun teng le, Pathen tun lamkai ho chun nampi, asopi, aunau chunga khut alap lou ding ahi ti hi Pathen in ana puihoi nam mite a konin akimun ahi. Nampi hi Pathen in atun louva, eihon itun got chan uva hi thina manna tam cheh cheh ding ahi. Job bung 12 chang 23 ahin, namtin vaipi achoi an jin, chuteng le gal alalsah jeh a asuhmang ji ahi. Pathen in inampiu hi atun louva hile, eihon tun ding iti chan uva hi, eiho sanga lenjom ho hi itha teitei diu ahi. Hia hi tunia jaumtah lamkai ho ahin, minu mipa ho, aching athem hon Pathen thu a kona ina kihil avela ina kitilkhou diuvin Pakai min kahin temin ahi. Tunia insung thum, insunga, insung lia lungjin khuisat aum hi, nampi hung kondohna insung ahin, insung damlouna chu nampi dam ngeingei lou ding ahi. Insung adam teng le bou nampin damna ahin nei ding ahi. Insunga kipana umlouva, nampi in kipa la isah diu kiti chu thil hithei lou ahi. Tuni hin insung lia hin kah le hagilna aumin, hiche hi nampi dinga lolhinna hilou beh dingin kagelin ahi. Insung natna, insunga lunghem puldouna ho hi mutheilou nampi sunga lamkai chu Pathen in atun dinga chu tahsan um behseh lou ahi. Hijeh a chu insung damna hin polut thei chun nampi damna ahin polut teitei ding ahi, ti hi Pathen thu a imu ahi. Eiho lah a hin imelma hinkho sana dangka bangin akigelin, ipenpi isopi hinkho le thisan hi anchaboh bangin igel uvin, hiche hi Pathen thu toh jong kitoh dingin kagel pon ahi. Taona thahat dan houbung tina minute hon phatseh in taona imang jing uvin, taona kiti hi phattheina jeng ahipon, Pathen in itaonau hi khatvei le eilolhinpeh diu ahin, hiche taona hin jabol lou ho hi lolhin khu teng le jao thei lou ding ahi. Hijeh chun tunin lamkai asei masa ho jouse in ahin sei toh kilhon ahi. Tunia isopi ho thisan hin nampi sunga dindohna, kisemphatna ahin nei ding ahi ti hi isuhmil lou diuvin Pakai min kitem uvin. Nampi a dinga tunia athi ho ahin, chujongle khut le keng lang ho jong aji achate insung mite houbung tina itao soh kei diu ahi. Pathen in eihin houpi uva nampi damna dingin Pathen in phatthei eiboh u hen lang. Bible chang mun khat mun ni ihin simdoh uva ahile, hiche vailhahna taona kahin man le lhan lam in iche diu hitan tin. Tuni kin gon hi nampi le haosa hon asem ahin. Hia chu houbung ho ahin pehdoh uva, houbung hon ahin tol ahin. Phat mang nom itam uvin, isei u jongle isei sasau hi jing jeng dingin kagelin. Hia chu amang nom tantan a, lunghimo hon lunghimo na ilah lou diuvin Pakai min in jong temna kahin nei jin ahi. Genesis bung 3 chang 19 ahin, leiset a kiluidoh nahi jeh a, leiset a nakile kit kah a, namai a ulsa longa an le nakihol a, an naneh ding ahi. Ijeh inem itile nangma leivui bou nahin, leivui nalesoh kit ding ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Tuni hin, lamkai hihen lang, milham hihen lang, minu, mipa, numei, pasal hijongleu hen, leivui a kiladoh ihi jeh uva hi, leivui isoh kit diu ahi. Thina thusim jat chom chom um jongle, ibonchauva leivui isoh kit diu hi Pathen thutem um ahi jeh hin, eima hon anniversary, thildang jat chom chom kin gon nei jongleu hen, tunia thina kiti hi Pathen thilgon ahi jeh hin, mihem in apel theilou ahi. Ezekiel bung 18 chang 4 a chun, mipa hinkho ahin, chapa hinkho ahin, hinkho jouse kei a hi Pathen thun asei jin ahi. Tunia hi mipa lhingset set le gollhang mihangsan mi thum ho ahin, isopinu ahin, ahinkho amolem nau hi Pathen thutep in lau hitiuvin, Pathen thua ikilhep uva, lungmonna Pathen in eihin peu hen ti hi itaonau ahi. First Thessalonica bung 4 chang 13 a kona chun Pathen thun hitin asei jin ahi. Eiho hi Pathen tahsan te ihiuvin, thokitna kinepna te ihiuvin, Sunday ni jingkah nilhah a houin kai te ihiuvin, ichonset lheh vang uva hi insung tin chana missionary box kikhai te ihiuvin, taona mang jing te ihiuvin, itonnau, ithamnau lam chom chom um jongle thokitna kinem te, Pakai toh kimuto dinga ngah jinga kihambol te chu ihiu ahi. Hia chu Pathen thun hitin asei jin ahi. Sopite ho, kinepna mei midang ho banga nangho lungkham a na um louna dingun, a-imumil te ho, tunia thi ho thudol helouva na um dingu kanom poi. Jesu athin athoudoh kit tai ti hi itahsan uva ahile, Pathen in Jesu a imumil te jong chu ama toh thakhat na ahin pui ding ahi ti iheuve. Hiche jeh a chu Pakai thu a kona hiche thu hi kaseipeh nahiuve. Eiho Pakai ahung geija, ana hing nalai chengse hi, a-imusa ho sanga itin ma jongle masa jo lou ding ihiuve. Ajeh chu Pakai chu amatah a-o toh vantil pipui ogin toh chule Pathen sumkon gin toh kithoa vana kona hung kumlha ding ahi. Chule Christa a thi ho chengse thoudoh ding ahiuve. Chujoule eiho hing nalai amo chengse hi, amo chengse chutoh vanlaijol a Pakai lamto dinga meikonga toltouva i um dingu. Chule chutia chu eima tihchana Pakai toh i umkhom jing dingu ahi. Hiche jeh chun hiti thu hin nangho khat le khat kilhamon touvin. Pathen in athu hi bonchauva dingin phatthei eiboh peh u hen lang. Tunia i vui pau hi, i vui ho hi, nampi lamkai ahilou ham le nampi sepai tia i vui u ahipon. Pathen tahsan khat, houbung mi khat, insung mi khat, kinepna khat Christa tahsana kiloikhom ihi jeh u chun, i kinepnau hi thokitna kinemte ihiuve. Tuni i kikhen u hi tonsot a kikhenna ding ahipon. Pathen tahsan te ho jouse chu khatvei tengle Pakai toh i kimuto diu hi, Pakai lhacha ho le Pathen in Pakai lhacha ho a kona eihetsah thudol u ahi. Hia chu Pakai hung kit ding ahin. Tunia che masa ho jong hi Pakai tahsan ahiuva, eiho jong Pakai tahsan ihiuva le Pakai toh i kimuto diu, vanlaijol a i kimuto diu ahi ti hi Pathen thun eiseipeh uvin. Pathen in hiche kinepna hin insung mite phatthei eiboh u hen lang. Hiche kinepna hin i nampiu, insung mite ho ahin tunia umkhom a jouse Pathen in lungmon lhamonna phatthei eibohpeh tauhen. Jou lam tengle kin le dong enkong ho jong um nalai ahi jeh hin, lasah ti ho jong bol talouvin, Pakai jana i bonchan ding khom u hitin, keiman vailhahna taona kahin man ahile, lhan lama i che diu, ajou a cross pu ding kati ho chu, le Pakai lhacha ho kamasat uva, lhan lama i che uva. Lhan lam kin kichai teng ahile, in lama i hung kit uva, insung mite dinga lhamonna taona i man diu, kahet khel uva ahile, enkong ho jong um ding ahi jeh hin, kitup tah a, hilai mun jong ihin le jot kit diuvin Pakai minin temna kahin nei jin ahi. Achesa phat in i sopi ho, Lhakisa, Pa Thinkhothang Haokip ahin, Pa Seikhogin Haokip ahin, Gollhang Lengouhao Singsit ahin, Pathen thutep toh dungjuiyin, leiset a kiladohna hin, leivui na kiso kit ding ahi tia Pathen thutep toh dungjuiyin, hilai in mun in, mun chom chom a, na sopi na u na nao ho toh umkhom, nekhom, tongkhom jongleu chun, mihing le mithi umkhom thei talou ding ahi jeh hin. Chujongle hilai muna kona vailhun vaikon nabol jing nauva, tua kona hi hilai muna vaikon doh a kivaile kit talou dingin, Pakai lhacha keima Pastor Lhunkongam Haokip, Pastor KBC, Gambih number 24 in, Apa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen in, Pathen minin vailhahna kanei tan ahi. Amen. Pathen henga taona nei utive. Loupina le jangaina a dim hingjing ka Pathen, Pakai. Kagel bang u hilou, kagon bang u hilou. Kadeilou penpen u hijongle Pathen, mihem in abol thei kalval in, pohgih kachung uva alhungin, thina in eilhun den uvin, seithei ding kanei pouvin, bolthei ding kanei pouvin, kabol thei sun u. Leivui chu leivui soh kit dinga lhanlam kahin jot diu ahi. Avaikon dinga sopi ho ahin, Pakai availhah dinga insung mite ho, khomite ho kahiuvin. Nangma hinna thu pellou Pathen chun lhamon nei nangma nei umpi uvin lang. Kin le dongte ho kachei kaseuvin, nalungsetna lhaving noiya chun nei opkhum diu jong nahenga kahung taovin ahi. Lhanlam kahin jot uva kinte ho kitup tah a kachelhah theina diuvin jong napanpina ngaija kataovin. Hicheho jouse nangma khut a hin lhanin hijat ahi. Eihuhhingpu Pakai Jesu minin kahung taovin ahi. Amen. Chungto nisa hen lang, chungthum guchin jongle, silung kamang thei poi. Chungleng va bang cha a, leng thei, leng keima. Mutmu phalou golde bulna, Nagaland gamjon, Jesu ni ron, hin jui jui leng. Hung hung jou nang katem, nachenna gam lungtup hoinu. Tuni kalhung jou poi, jan kho kavah jou poi, nei hung lhemu golde. Nang ngainan gen leng thei, sim u leng bang kama. Mutmu phalou golde bulna, Nagaland gamjon, Jesu ni ron, hin jui jui leng. Hung hung jou nang katem, nachenna gam lungtup hoinu. Ni ijat in tam hen, gol le pai tam jongle, muna kanei thei poi. Nangma na um le, ngengsi akhung khung e. Mutmu phalou golde bulna, Nagaland gamjon, Jesu ni ron, hin jui jui leng. Hung hung jou nang katem, nachenna gam lungtup hoinu. lona kanei thei poi. Nangma na um lou le, lungset akhum khum e. Mitmu lou bol dei lona, Jesu mi ron hin jui jui leng, hung hung jou nang katin, na chenna gam lhung to phai mo. Tuni kalhung jou poi, jan kho kavah jou poi, nang ngaina gen leng thei, sim u leng bang kama. Bol dei lona, Nagaland gam jong, Jesu mi ron hin jui jui leng, hung hung jou nang katin, na chenna gam lhung to phai mo. Hilai mun in Pathen thangvahna ipeuvin ahi. First Peter bung 5 chang 7 a chun Pathen thun hitin aseijin ahi. Nalungkham nalungdonna jouseu ama koma saphauvin. Ajeh chu ama nalhun diu agel nai, Pathen thangvah in um hen lang. Tunin isopite ho hi mithi le mihing umkhom thei talou ding ahin. Chujongle leiset a kisem chu leivui a che kit ding ahitah jeh hin, amaho dinga tunia akicheinau achaina pen a dingin Pathen thu mun khat hin simdoh inge kati. First Corinth bung 15, chang 22 a chun, chutobang ma chu thi ho thokit jong hiding ahi. Mun mang thei a kitu ahin, alo thei poi tia kiseijin ahi. Veuvin, keiman nangho thugil khat kaseipeh uvinge. Ibonchauva in imut mil lou dingu, ahinlah sumkon gin nung pen a chu, heikhat sunga mitphat kal louva ibonchauva ikikhel soh kei dingu. Ajeh chu sumkon hung ging ding, chule athi ho chu mun mang thei louva kaithouva um ding, chule eiho kikhel dingu ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Tuni nikhoa Pakai a thi ho jouse hi Pakai nikho tengle ikimuto soh kei diu ahi. Pathen thu mun khat a chun hiti hin aseijin ahi. Chuin vana aw ahung gingin sunin, tukal a Pakai a thi ho chengse chu anunnom ahiuve. Pathen thangvah in um hen lang. Tunin isopi ho hi eihon ngai lheh jing jongleu hen, ijeh a hi gollhang hon kitup tah a lhan ahin sem uva. Chujongle cross jong hi akitunna ding lom lom a hi kitup tah a hin tun ding jong Pakai minin temna kahin neijin ahi. Pathen henga taona nei u hite. Loupina le jangaina din tonsotna kikhel ti neilou hing jing ka Pathen Pakai. Tuni nikho hin thina muna nangma kou thei a, nangma bel thei a, nangma neikoi jeh uvin namin kathangvah uvin ahi. Kalungthim u anan, katahsa u acholin, kalhagao u agemin. Hijongle thina man ahijongle, lung le ban te ho kiphanga, inlum a nalhachate hon vailhah thei dinga, kasopi ho hilai muna hung lumkhom, ahin lukan lumkhom sah nauva hin, kin le dong te ho achaina lam chan nangma neipui hoi uvin, namin kahin thangvah uvin ahi. Tuni nikhoa kasopite ho hilai muna kilom tah a kahin koidoh theina diuva, gollhang hon atha jong ahin pan uvin, kilom tah in ahin bol uvin, amaho jal in namin kathangvah uvin ahi. Hiche jal hin insung mite akilhemin, hiche jal hin insung mite alhamongin, Pakai, gollhang hicha atha le jung hin seng ho jouse jong nangman phatthei boh dingin nahenga kahung taovin ahi. Leiset chu leiset a kile kit dinga, gollhang pasal thah lhon kin ahin bol diu ahin. Hiche jong achai kahsea nangman hin lhonpen lang. In lama kin kanei nalai uvin. Hilai mun kadalhah in lang kajun diuva jong, nalungsetna nangman neipuihoi diu ngaicha in. Hijan a hi athisan mantam tah lhatdoh ka Pakai u deitah Nazareth Jesu Christa min in kahung taovin ahi. Amen. Chungto nisa hen lang, chungthum go chin jong le, silung ka mong thei. Chungleng va bang cha a, leng thei, leng thei ma. Nagaland gam jong, Jesu mi ron, hin jui jui leng. Hung hung jou na ka tin, ka chenna gam, ka phai lo. Tuni ka hung jou poi, jan khu ka vah jou poi, ei hung he mu gol de. Nang ngai nang gen leng te, sing tu leng bang ka ma. Nagaland gam jong, Jesu mi ron, hin jui jui leng. Hung hung jou nang ka tem, na chenna gam lungtoh hoi lo. Ni ijat in tam hen, gol le pai tam jong le, muna ka nei thei poi. Nangma na um lou le, ngengsi a khong khong e. Mitmu phah lou gol dei bolna, Nagaland gam jon, Jesu mi ron, hin jui jui leng. Hung hung jou nang ka tem, na chenna gam lungtoh hoi lo. Ni ijat in tam hen, gol le pai tam jong le, muna ka nei thei poi. Nangma na um lou le, ngengsi a khong khong e. Mitmu phah lou gol dei bolna, Nagaland gam jon, Jesu mi ron, hin jui jui leng. Hung hung jou nang ka tem, na chenna gam lungtup hoinu.